Nii, aga võtaks järgmise teema päevakorras 2012. aasta eelarve teine lugemine ära abinnadega. Suur siis teine lugemine. Loodan, et kõik on selle materjaliga tutvunud, mis eelnõu on üles pandud, et ma lühidalt puudutan seda, mis on olulisemad asjad muutunud võrreldes esimese lugemisega. Kõigepealt oleme kohandanud eelarve struktuuri ja kulude liigendust siis vastavalt sellele uuele seadusele. Ja kõik seletavad ja täpsustavad kulujaotused on viidud seletuskirja. Kõik see info, mis oli ennem saadaval ja täpselt samasugudes detailses on ta praegusel juhul saadaval. Ainult vahe on selles, et ta kajastub natuke teises vormis, tähendab siis seletuskirjas. Tulude poole pealt on täpsustunud tasandusfondi maksed, mis ei ole ka tänase päeva seisuga veel päris lõplikud, kuna riik ei ole neid veel kinnitanud. Sihtotstarbeliste toetuste summad on valdavalt muutunud suuremaks. Tasandusfondi makse aga vähenenud võrreldes esialgse prognoosiga. 0,2% võrra on tõstetud ka tulumaksu laekumise prognoosi võrreldes esimese lugemisega. Eelmise aasta esialgsest eelarvest siis on praegusel juhul planeeritud 1,7% tulumaksu laekumise tõusu. Kulude poole pealt olulisemad suurenemised võrreldes esimese lugemisega on tornikella vahetus, mille volikogu eelmine aasta andis põhimõtteliselt aktsepti, et seda võiks ka reservfondis teha, kuna ta ei selle aasta eelarvesse siis polusarvetes seda reservfondis teha. Ja see on lülitatud eelarvesse ja eelarve investeeringute osasse. Kõrge päevahoiule on eraldatud lisavahendid, et tagada siis elma sissekirjutustega lastele pere päevahoiu puhul samasuured kohatasud või lapsevanema oma osalus kohatasudes sama suur kui see on lasteaedades. Praegusel juhul siis, nagu linnapea ütles, on kokkulepped nukukeskusega ja loodame siis ka, et selle aasta lõpus või järgmise aasta kevadest saame ka kokkuleppe lastekoduga. Siis aasta lõpus kinnitati uus miinimumpalga määr, mis kõige suuremas mahus puudutas gümnaasiumi, kuna seal on kõige rohkem miinimumpalga saajaid. Ja sellega muutus ka siis gümnaasiumi kulude pool. Samuti mõningad määral muutus, kuulutas see ka raamatukogu. Ja mis ei ole kui suusumma, aga mis on linnandunud sauna reale, kuna ennevalt on räägitud, et sauna sellel aastal kulusid ei ole, siis see 200 eurot, mis on sauna real, on traditsiooniline tasuta jõulusaun ja selle kulude tasuta. Ülejäänud suuremad kulueelarve muutused on siis tingitud sihtotstarbeliste toetuste täpsustumisest ja kõik on seotud ka sihtotstarbeliste tulu poole. Aitäh! Lisadud on siin ka laenud ja finantsgarantiid. Kas on küsimusi teise lugemise kohta? Ja skateparkid on nii palju täpsustust, et praegu me valmistame ette rahataotlust selleks. Ja veel esimeses pooles rahataotlust esitatakse. Kui see saab positiivse vastuse, siis see on aastate laasti investeeringud. Jõus on ikka siis see versioon, mis on betoonist tehtud. Jah. Mingi projekt on ka olemas selle skateparki kohta? Otses projekti praegu ei ole. Selles osas on räägitud nii nendega, kes ise seda kasutama hakkavad. Ja rahataotluse juurde nii palju kui sinna vaja lisada, see saab olema ja täpsem projekt on siis juba viime. Kas on tõetud nii, et
ta ei ole mitte kohaliku tähtsusega, vaid natuke, noh, ta on ikka nii hea, et, et kui juba teha, siis Tartu inimene ka tuleks siia sõita. No ütleme, et kui me ta teostame praeguste plaanide kohaselt nii-öelda monoliitbetoonist, siis minu teada Eestis väga palju selliseid või ei ole isegi üldse selliseid betoonist skateparke, nii et selles osas ta on omanäoline. Ja need, kes seda ise kasutavad, need ütlevad, et see on ideaalsem sõigus kui need termineerisid skateparke. Seiko kriptehnispetsialist on sellega tegelikult on mitu korda kohtunud erineva nende ekstreempoltlastega ja nende soove on arvestatud. Mul oleks see kelatorni küsimus, et me oleme eelmine aasta sellest rääkinud juba, et see on kindlasti üks investeering, kus tuleks ära teha, aga need kulud on nagu iga mõne kuud aga tegelikult kasvanud. Et mis selle taga on, et algul me rääkisime, et äkki saab mõne elve inimese kaubale tõlevad, siis oli see jutt, et maksab see 2000 eurot umbes kogu süsteemi välja vahetamine. Nüüd on tegelikult võimalik seletuskirjast lugeda, et remont on 5000 üle 5000 euro. Et mis see praegu? Nii palju kui mina tean, Paivo võttis siin eelmine aasta suvel või kevadekova hinnapakkumise oli teikas sinna samma 6000 euro kandis. Mina ei tea, kus see 2000 euro jutust on olnud, et kogu aeg sisaldab siis uud kahte kelamealismid, võimendid, õlaid, et täiskomplekt ole kuuski. Selles mõttes ta ei ole olemas oleva remont, vaid ta vahetatakse täielikult välja kogusüsteem. See on ikkagi täielikult välja vahetatud. Ja kas seal on ka mingi garantii või et seda edaspidi nii tihti ja vaid tarvis välja? Igal asjal on täna veel garantii. Kui miks see ole just? Kaivu, kas sa mäletad, et oli garantii? Ei, garantii oli hindu. No see sõltub nüüd seadmetest konkreetselt, et kella juhtmehanismil on vähe pikem garantii kui võimud ja kõlaritega. Need on nagu tehniselt erinevad asjad. Meil on kaks pakkumised vaid, et mõlemad on nagu 5,5 aastat. Aga kindlasti ei ole see garantii alla 3 aasta ühelgi detaili. Ei, seal oli üks käsi enne. No, mul oleks veel üks küsimus, et kas see praegu ei ole, aga saaks pärast natuke rohkem lahti kirjutada teede remontiks ja parkide hoolduseks mõeldud rahade kohta. Ma mõtlen Mereli järve või Argi järve ümbruse kujundamine ja tänavatele, missugustes tänavates remont toimub. Et muidu võib tekida niisugune situatsioon, nagu see inimene, mille siin kirjutas, et järgmise aasta, eelmisest aastast ülejäänud teeduse rahad suunale, mille... Need lähevad otse teede remonti edasi. Seda küll jah, aga nagu kirjutas. Pärast saaks mingi konkreetsem asja, mis Argi järve ümber tehaks konkreetsem. Argi järve ümbruse teed ja see pakkar, mille tegelikult sõltulike tõenest olime kiigi saame rahati, kui... Aga siin oli sulle vaadatus. See ongi aadrahastus. Kui me saame toetuse, siis need tööd lähevad käiku, aga oma rahast nii jätkame. Kas see oli eelmisel aastal, Kalev, me võtsime ühe nimekirja teedi järjestuse, selle aasta enam teede rahast läheb tõesti tänab investeerimisvõjale ja sellest jääb üle tõesti ainult nii-öelda häda remondid ja väga hädavägaste kohtade lahtimine. Nii Peeter oli, jah, palun. Mul on kaks küsimust, et täpsustada, et siin on täna valgus elektris, on jällegi elektrihintamõttel summas tõus. Et minu teada me oleme küllalt järjepidevalt kogu aeg mõelda säästikeme firme sinna investeerinud, et kas siis tõesti elektri hinna tõus sööb meie investeeringu ära? Miks see summa muidu läheb suuremaks? Näiteks sellel aastal me ju panime lisaeelarvega tänavavalgustusele juurde, et see on puhtal tänavavalgustuse elektri hanna. Et elektri hinna tõus? See on meie säästlikus ära. Ma olen kõrne tirne juurde panulik,
kirjavahetus on toimunud ju, põhivahetus toimus ju juba päris mitu aastat tagasi. Aastal 2000, mis linna tänavalutuskus elektri kogu maksus, kogu elektri kulus, kuski miljon krooni. Praegu on ta see kuski 650 krooni. Ja lampa, jah, 650 krooni. Ja noh, elektri hind on selle ajal jooksul tõusnud päris kõvasti ja ka lampjulk on see suurenud kindlasajal, aga tegelikult ma arvan, et see on näide, et tegelikult see kokkuhoid toimub päris hästi. Nii, et lähe ei ole. Siin on olemas see Balti linnade liidu ja Eesti linnade liidu liikmemaks. Noh, ma küsiks seda, et mis me sealt tagasi saame ja võib-olla ma Balti linnade liidus, mis me tagasi saame, oleks nagu ka huvitav teada ikkagi, aga rohkem on Eesti linnade liidu, mis me selle maksuest tagasi saame, sest et avutöödes ka rahanduskomisjoni ütlen selle välja, et meie linna eelarve on küllalt kehva, sest meie tegelik otsustamine on ainult kuiest ja täna osaline remont. See on ainus Elva linna poolt tehtav investeering, mis on täies mahus Elva linna vahendatest. Ja kui linn suudab ikkagi nii vähe investeerida, siis midagi on nagu väga katki. Ja ma arvan, et omakult katki on nii olnud meie linna vahetusvalitsemises, vaid lihtsalt, et riik ja valitsus ei ole nii-öelda kohaliku omavalitsuse finansseerimist vähendanud. Ja minu arvates see on just see koht, et linnade liidus, kus peaks selle eest võitlema, on kaks võimalust. Kas te olete väga hästi võidelnud, aga ega midagi parata ei ole, valitsus on lihtsalt nurka surnud. Siis ongi võimalus seda, et kas nii-öelda toltis kõrvaltega seda taluda või öelda, et linnade liit ei tööta kui partner valitsuse jaoks. Ja kui ta ei tööta nagu partner valitsuse jaoks, siis tuleks seda lahkuda. Ettepanek selles mõttes, et siin me vähemalt säästaksime kahe maksu raha. Mis puudutab nüüd Elva linna võimekusse, siis eks see, nagu Peetus ütles, et kõik Eestimaa kohalikus omavalitsusi ei lõik, aga enamus kohalikus omavalitsusi on enam samas olukorras, nagu me siin oleme. Võib-olla Tartu ja Tallinna ümbruse vallal on natukene paremas seisus. Aga mis puudutab nüüd Eesti linnade liitu ja Eesti maa omavalitsuste liitu, siis tegelikult läbi nende on valitsus survestatud päris tugevalt ja läbirehmist käivad mitte ainult üks asi on eelarve teema, teine asi on kõik hariduse ja need seadusandused. Tehti läbi nende käib läbirääkimised. Kas nüüd on hästi survestatud arvastes, et see jääb... Survestus on siin. ...ülte hinnata, aga paraku, jah. Ega siis see Elva, mis ei ole päris otseselt mõelnud, välja astumist, näiteks ka Tartu omavalitsuste liidus, aga need on need kohad, kus tehakse koostööd Tartu maa tasandil tollis ja siis linnadriil tasandil vabariigis, et seal soheldakse ja saadakse nii-öelda informatsiooni vahetada ja kindlasti ka riigikogu ja valitsusega suhtemine on nende kaudel. Selge see, aga ma ütlen, et ma lihtsalt tunnen siin, kui ma oleksin olema nagu peaminiku esindaja, kui me suudame investeerida ainult osalise üle tänava remonti, meil oma rahas täiesti investeeringud rohkem, kui lihtsalt ei jätku. Ja väga suur osa tuleb ju Euroopa liidus, millest me nagu ütleme võõras jõudega ehime, siis midagi nagu viltu, me ei suuda oma elamite kaitsta ja seda tuleks nagu võõrsa välja. Võtlen, et kui ei palata ja kui ei suuda, siis ei suuda, ega see alati sõltub meist, aga siis on päris selge. Kas see on niisugust toetus on nii väga võrata sulle tehtimine on, et me siin neid panustame tagasi ka. Aga ei selge teeski. Eelarve on jah. Kui meil siin 2009 võeti tulumaksu vähemaks, siis praegu seda nagu tagasi tahest anda, et võib-olla järgmise aasta eelarves antakse, aga see antakse maa maksukompensatsiooniks, et see läbi aegsalt on. Eesti linnade liit on teinud mitte kirja nii tulumaksu tõtmise osas kui selle maamaksu kaasumise osas, et valitsus pole praegu veel seda nii-öelda kuulda võtta. Nii, nüüd ära Rein, palun. Sellest oli juttu esimese lugemise ajal, olid need Elva metsapargi ooluskava koostamine, oli siis juttu, et kahe siis nagu eraldi tervikliku tükki
koolustuskohade tegemine on võetud nagu eelarvesse, aga sellest ajast on möödunud aega ja oli see jõulutorm, mis kahjustas enda kooli ja seda on näha, et praegu selle kliimamuutuse sükke langilega selliseks, et üks torm selliste langilate puudega on kusagil augustis ja teine detsembris jaanuaris, et äkki tuleks riskianalüüs ikkagi nagu eelarvestada ja võtta nagu plaani kiiremas korras, et see, mis puudutab enda gümnaasiumi hooneid ja tõenäoliselt ka haigla on, et need kohad saaks nagu üle vaadatud Arvo Risti pilguga ja see, mis seal nagu nii kunagi teha tuleb varem või hiljem, kuistu noorendamine, et see tuleks ette võtta. Me võime, ütleme, sama eelarvus ette nähtud vahendit ja piires neid piirkondi siis muuta neid ja olema need piirkonnad, mis praegusel hetkel olid eesmärgiks, aga ma ei näe küll väga võimalust, et meil on vahendeid saaks selle konkreetse tegevuse peale suurendada selle aastal. Et need on ikkagi üsna arvestatava hinnaga töö, et see oli ka põhjuseks, miks ei saanud kogu seda üle aasta käinud. Aga see on arvestelu koht, et millistest piirkondades see konkreetselt arvestatakse. Nii, ei täpka, see on veel Peeter. Ma küsin, et kui näiteks mingi kurdi alda ja teeb ise ettepaneku, et tema kas plaane varem valmis saaks, et ma tundes muret selle pärast, et võib-olla nii kuhu äkki langeb varem peal, et kas ta saaks nagu pingerjad ette. No muidugi seal on küsimus selles, et siin ka üleendmise aasta augusti tormi järel tekis ju niisugune ei ole vist vale öelda paanika, et ükskord kõik inimesed, kellel oli puu majale lähemal kui 2-30 meetrit, need saaksid ühel hetkel kõiki neid puid maha võtma hakata, et äkki tuleb järgmine torm ja siis see puu kukub maja peale. Noh, siis on võibolla lihtsam lindes ka kuskil põllu peale, et päris niivis ei saa ka lähemada. Kale, kuidas selle komisjoni töö on, kas tema saab ei, ülema? Kahte vaata, puu on nagu inimene, et mõni võeb kikalt, mõni kukub jala pealt, 100% garantiid, jos me keegi on, loomulikult me, kui on mingisugune mure, siis me alati võimalikult kiiresti vaatame, et puu tõde ja loomulikult, kui on mingisugune kahjustus, siis pigem me laseme ta maha võtta, kui tõrgu selle vastu. Nii. Üldjuhul on ikka tegelikult toimib päris hästi. Üldjuhul on ikka niimoodi, kui kuskil krundi või elamute lähedal on mõni ohtlik puu, siis inimene teeb avalduse linnavalitsusse, raie komisjon vaatab üle, kui see on tegu maige puuga, siis iga juhul võetakse. Kas linn võtab maha või üldjuhul, kui on tegu erakrundi vaja, siis see krundi omanik võtab selle puu maha. Vaikses elaval see kaldu puu tee peale sai omanikus? Kui ei ole saanud, siis see ohtlik. Nii, Rein Veesu veel, jah? Selles on siit kindlasti vaja arboristi ekspertiisi, et kui need jääb üks väike puudarük niisi tuulde tee peale ette väga, siis ta on tegelikult riskianalüüs kaaludes kõiki tegureid patoloogi, et seda on siin üksinda või eraseisud puud ja see pinnase omadused, et seda tehes ikka nii kompleksest teha. Ja kõljusi ei saa kogub, selle paanika või vaadab ilmselt, et kõljusi üga kogub. Ma usun, et siin saab kaasata siin Reinu ja enda tema nõustamist teadmisi suuniseid aluseks võttes ka need asjad kõik likvideerida koos selle komisjoniga. Aga kui küsimus ei ole, panen siis, et nii täis, aga kai on. Mis siit ei tahtu? Kui saaksin tahtu natuke, kus on kiirelt, kui siin tunnustada seda, et ütlesid eelarvega on nood kehvad, aga sellest hoolimalt üritab linnavalitsu erinevatest meetmetest, erinevatest fondidest tuua lisaraha, et see ole ka pidraks minu mõelest häbitundu pigem uhkus, kui võtetakse tuuva raha, kus mõjalt tegevasse uus, et väga hea ja loodame, et meil plaanitada, et need rahastused meil on tuua.
Nii, jah, aga fondidest on päris piisavalt saanud nii asutused, kollektiivid, seltsingud kui linn kokku, jah, Salonais. Ja nüüd siin võib-olla räägiks vähemalt, mis fondid on tõmmud. Mis summad, mis siin teed? Lastekodumajad tulevad erinevatest. Lastekodumaja on sihtfinansseeritud. Jah, aga see on olnud Teist poolt, see ka on eelnud.